moi mas dhuribole ahi kena ase. To evening time hoise. To jal tu etu ase. Etu bhitor te ase jal tu. Phasi jal na. Torch light bi nai. To etu para tu moi wapas ghor te jai ase. Jua kali lagai dia jal sabole. To eneka hoise ki jua kali pani girise. Moi lagai na jai ja pichete. To pabo ne nai guys jal tu. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To aji bi video ekta loina ahise. To aji la video hobole ase, already dikhi ase background te nodi to. To etu nodi ke aji moi mas dhuribole ahi kena ase. To evening time hoise. Etia moi mas dhuribole ahi kena ase. Aro mas dhuribole la aro jal tu etu ase. Etu bhitor te ase jal tu. Phasi jal na. Apni khan bi jani thakibo. Aro kunba najana manu khan thakile tu comment kuribi ki ase. Moi koi dibo comment te. Aro moi kintu etu jal para aji mas dhuribole ase. Kiman dhuribo sabo. Moikhan sob manu de. To video skip nakuri na sai thakibi. Guys, etia tu lagai dise de jal tu. Lagai kena etia tu rest kuri ase. Sai. Etia moi ghor ahise de. Rati hoi jaise sabi. Eku nadikha hoise, andhera hoi jaise. To moi kintu torch light bi nai. To etu para tu moi wapas ghor te jai ase. To jal tu lagai na rakhi dise guys. To kali morning he sabo. Kali morning jaldi uthi na jabo. To etia tu rati hoi jaise. Etia tu rati hoise, etu para ghor ahise. Upai nai. Kali morning te uthi na jabo. To morning te log kuribo guys. Chalo. The next day. So guys, to etia moi jai ase. Jua kali lagai dia jal sabole. To eneka hoise ki jua kali pani girise. Moi lagai na jai ja pichete. To sai jabo. Aro morning ke tu moi jaisile half tak pani dangor howa para ghurai na ahise. To sam te jabo koina aro moi kam te jabole bi time hoi jaise. Etu para tu morning te olop late uthi jaise. To etia moi jabole ase, ready kuri na olaise moi. Aro sabo jal pabo napabo etia. Etia moi ready hoina olaise. Chalo, moikhan ekelog sabo. Ekla jai ase aji bi. Sabi. Ekla jai ase. Pani dangor pra, pani dangor hoina loi jaise na nai jal bi. Etia sai na check kuribo jai na. To sai thakibi. Moi jaga pongji na dikhai dibo apni khan de. Camera toh olop brown, white, white dikhi ase dei. Finally guys, etia pongji se nodi te moi. Etia pongji na olop rest kuri na check kuri sabo. Moikhan sob ekelog te dei. To, chalo. Sabi dei, nodi toh ena ase. Nodi toh dangor hoise. Jua kali moi sa saman toh nai. Jua kali moi sa nodi toh pani toh kom thakise. Etia toh pura pani toh dangor hoise sabi. Morning ke toh yate tak thakise pani toh. Etia toh pura dangor hoise pani. Sabi na. Pura pani dangor hoise. Aro moi jal laga toh niche phale lagaise. Niche te sabo. Sabi dei, pani toh ena dangor hoise toh. Pabo ne nai, guys, jal toh. Aya, aya. Jal toh pabo ne nai na. Sai sabo. Sabi dei, nodi toh ena dangor ase. Sabi dei. So guys, phasi jal toh pa nai. Pani dangor hoina loi jaise. Bishi loss khaise de guys. Moi toh bhabna kurise, juakali sam te lagai dia aro pani na giribo niki, morning te ahikena lobo koina bhal para lagai na jaisile. Toh rati te pani giri na sob loi jaise. Te dangor pani ahikena toh bishi mon toh bikhaise guys. Aro guys, upai nai, ki kuribo? Paise koile toh moikhan sob dikhibo thaka. Toh pani dangor hoina loi jaise. Toh mas bi jaise, upai nai. Toh guys, video toh yate end kuribo. Next video te log kuribo moikhan sob manu. Aro notun notun kini kena log kuribo moikhan sob manu. Toh video last tak sai dia karne thank you so much apni khan sob te. Aro subscribe na kuri thakile toh subscribe kuri dibo. Toh chalo, bye bye. Etu toh khora ase dei. Sabi.